السلام عليكم، مرحبا بكم في هاك جديد. اليوم ليتس بلاي سبيسيال فريمون متعين ومو بارتيكولير كيما يقولوا، سي سور اساسنز كريد اوديسي، اللعبه اللي خرجت عندها واحد العام. دونك اون فا ديكوفرير لو جو بيان سور، بصح بلي دي ال سي ديالو، بيسكو ديجا على بالكم بلي لو جو دو باز يجوز في لاغريس طويل بالبزاف، ضربت واحد 100 ساعه باش نبلاتينيه، وفيه بزاف لي دي ال سي، ان بروغرام طويل وعريض افيك دي دي ال سي غراتوي ما تخلصوهمش، واحد اخرين بيون بيان سور. راكم حنا اوبي سوفت بعثونا لا فيرسيون جولد بور لو تيست، دونك عندي كاع لي دي ال سي تاع اساسن سكويد اوديسي. كاين ثلاثه كبار بالبزاف، كملت لي دو برومي، مازال لي تروازيام، جبونس راني في لا فان تاع الدوزيام باش ندوس لو ديرني اتلانتيد. دونك لا جوست باش نوريكم دونك البيرسوناج تاعي، دونك اليكسيوس بيان سور كيما راكم تشوفوا، خشينا لافيرا لي زارم غير ليجندير، كلش ليجندير حبيبي، شوف شوف ميم لارك تو تو كلش ليجندير. فوالا لو غون لو غونتلت لو لو شايطولو هذا لو طورس، مش عارف شايطولو لا جوجوب، الرجلين بيان سور اور اورفانويوس. يا سلام. الو اون فا لي دونك نروحو ل راني كيما قلت لكم في لو طارتار، راني في ال... في ال... في لانفير سي فو فولي، على بالي بلي نتوما ما تلاقيتوش بالك لي ما عندهمش ان توكا لو دي ال سي، ما تلاقاوش بهذا لو نيفو هذا. سي اون كارت جديده، هادي سي اون نوفيل ماب، دونك باش نوريكم لا ماب هاي ليك اكطوالمون. دونك راني في الاندر وورلد، راكو تشوفوا هنايا لا ماب هادي. Donc on a des objectifs etc. Alors à gauche تحت عندكم donc portal portail si vous voulez. تحبوا تعودوا توليو لاغريس راهي هنايا fast travel direct، معناتها voyage direct rapide. عندكم Elysium very شابه، ومن بعد نضربوا دار عليها قبل ما نكملوا هذا let's play. نوريكم هذا المضرب هذا very شباب، ودونك هنا في underworld نكملوا نواصلوا شويه في ليميسيون تاعنا. Je dois aller juste là. Je pense que c'est à la fin t'as les, t'as le chapitre, t'as le DLC 2. Nwaslo. Ok. Ongesro. Voilà, habibi. Bon, j'ai mis le t-shirt. Hein, t'as Assassin's Creed Origin. C'est toujours ça. Je dis, dame, elle touche bzaf. Zalou Ishaël, habibi. Alors bien sûr, il y a un Assassin's Creed comme l'aigle Tao bien sûr. C'est comme un drone, c'est comme le drone de Ghost Recon Wildlands et compagnie. Je t'ai arrivé au Burk, en fait, les DLC Hadoma, je trouve qu'il m'a dit qu'on laisse la place au fantastique, puisqu'il n'y avait pas trop de magie. Hein, les... Hop, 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 attention. Il n'y avait pas trop de magie. Et là, place à la magie. Avec les ennemis تاعكم هادو شغل c'est des spectres. Alors هادوما pour les matérialiser باش يوليو عباد il faut que t'activer هاد les espèces de dans de stèle. OK, et là hop on va y aller. Normalement كاين un deuxième chaque d'un activerهم كاع ونقدروا نضربوا معاهم على خطره. Allons-y. هاي OK et hop. Maintenant, place au combat, bébé. Mazalo, hein? Ah. Ok. Je peux pas les battre, donc je peux pas les combattre. Les spectres, donc. Laisse me déverrouiller, je roule la. Ah, Snatchoff. Bon, on va se concentrer, je suis, hein. Allez. Oui. Oh, les DLC Hado, le jeu devient très difficile. Ah oui, just super. Oh, just. En fait, la dimension Hadik, je ne sais pas si avant parce que il y avait comme sur le hait d'ailleurs, protégé par un espèce de bouclier où qu'elle a maintenant les armures, les morceaux d'armure, the fallen, ok. Besh nakhder njoz. Alors, tell me the plan. Alors là, on est dans le DLC, à la balle et blé, balak. Bzaf, comme n'ont pas eu la chance de le jouer. En tout cas,
طويل بزاف جون سوي 160 ساعة 160 heures de jeu sur Assassin's Creed Odyssey les DLC bien sûr qu'est-ce que je voulais dire 98 gigas le poids le jeu a 98 gigas باش نقول لكم برك تما j'ai intérêt à finir les DLC باش libérer l'espace la console pour ما يلحق un certain على بالكم واش من جو انا نسناو يا خاي على بالكم واش من جو انا نسناو الحبايب صرا داس تريندينغ 53 جيك فوك ليبل اتونسيون فوالا نروحو نعاونو حبيبنا البينور نحيلو البوكليي دوك نضرب لكم واحد الهدا شابه دوك تشوفها هاديه اوبا ركعد ركعد شوف داك لونشينمون شوف يس نحيلو البوكليي نحيلو فوالا تربح هيا بوكليي صديقي رد بالك الاخر بون صدموا علينا بزاف هنايا فوالا Attention. Et hop. Mazal. Ok, le passage, il est par là. Allons-y. Oh. On est dans le 7. C'est bon. Ok. Maintenant, je dois, Khalis. Wesh, c'est une arène, hein, ou là, où je suis quand même. Est-ce qu'on peut nous laisser ou est-ce qu'on peut nous Yes! Ok, voilà, voilà, de l'affaire là. En fait, Assassin's Creed, les DLC, Odyssey en tout cas, vraiment saïb. Les ennemis saïb, le jeu de base. Parce que là, on est en enfer. Yes! Oh! Allez. كملوا الطريق تاعنا جو بونس ما يصرى له والو صاحبي اه يا ان غارديان او فون اه وي اوكي وا معناتها جي انتيغي اه لا لا سا فا دير كاين غارديان هنا حبيبي واعر واعر سا فا دير سا فا دير بون هادي ماشي محال نعاودوها وي جو بونس نعاودوها Oh, attention, oh, attention. Naudoa, je pense. Chauffe, au complément Naudoa, très cabrec. Dero pose parce que la luminosité est naxe à chouia. Zidou la habrec chouia. Non, on va aller dans option. Voilà. Non, et tac. Parce que maintenant, je chauffe, bébé. Oula, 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 oula. Ok, on va laisser comme ça. C'est bon? Ah voilà, ma coutine chauffe à la balle comme. Allez! Sahbé Jean! Allez! Chou l'énergie, t'as ou maintenant que je suis le chauffeur?
وهذا سان غارديان واعر هذايا. فعلاش اون فالا فوار دوسمون مي سورمون مي فوا فواحد لي صحابو هادو صحابو. واه سي دور شاداو نحيت له لو كارا يفالي نتهلا قبل في الاولانيين هذاك مازالو ليك وحده. بون جو بونس راح نعاونو قبل بس كي يجي يعاوني كونتخ الباس. شويه بوريناج يس عجبني من قبيله كولاك محرز قال لي قال لي شنو هاد الجو قلت له اساسن سكويد اوديسي الوغ تالمون شغل هو ويلعب في اوديسي بورتون بصح ما عقلوش باسكو قلت له دي ال سي بدلنا موند بدلت العقليه درك صراحه ما راناش نحكيو دوكا على لو جو دو باز رانا في الدي ال سي وبعاد زدنا ديكوفرينا دوت بيرسوناج اونتخ طون دوت زانتريك فوالا. بون هاي سي بون نقدروا نتهاو بيك دوكا فوالا شوفوا دوك يعاوني صحبي سي بون البينار Allez, on change. Ouais. Ok. Chargé au barque. Il fléchate. Allez. On charge. On crafte. Voilà. Parce que t'as le feu. T'as le feu, il se salue. Regardez-moi. Hagda. Voilà. On va faire la luminosité parce que. سمحوا لي راهي شويه بزاف. اوكي امس اه يا صديقي واي ولكن تعاونوا عليه عليه كي نتعاونو صديقي اون بو اريفي. اوه اوه لا لا ماساكر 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 اي اوف واعر يا صاحبي كولوس هدايا واي on confirme donc l'assassinat bien sûr cinématique récupérer des collectibles voilà donc Assassin's Creed Odyssey c'est vraiment tout bzaf qui marque comme plus de 100 heures باش تكملوا déjà la campagne principale les DLC باش يخلصوا. Tu termines les trois grands chapitres, bien sûr. Adam les trophées de Hom. Voilà, que dire, que dire. Bon, c'est vrai que Balak est le beau des jeux un peu récents. Open World, Tado qui m'a Days Gone, qui m'a des jeux Balak. Graphiquement, Chofo, Blikin, quand même une sacrée différence. Mais voilà. Je trouve que la formule à l'âge, mais les Odyssey Ada, c'est que, par exemple, les moyens ou la Dram, Béchichere, des jeux à chaque fois. Assassin's Creed Odyssey, le Kuntchereu, la version Gold, Smehli, a double durée de vie d'un triple A. Mais c'est vrai, c'est peut-être un des jeux les Hakimt Maha, donc pour ça que Shikima, par exemple, Division, par moment, ben, là, que tu lâches un peu, mais là, puisque l'univers intéressant, et puis, et aussi maintenant, le jeu qui est au début, on a comme le choix entre Cassandra ou Alexios. Mais tu as tout le monde, il y a l'arc narratif qui est
immense. Alors tout ça, je le découvre avec vous, je ne sais pas. Allez. Ah, on doit le jeter. On doit le jeter là, non. Regardez-moi ça. Graphiquement, Hadja Shabba, bon, qui marque le com, comparé avec les productions de Dork. Et en général, je t'arrive au Berk. Allez, voilà. Hop. C'est bon. Je t'arrive en général, donc les DLC, les équipes listes qu'il faut, les DLC, c'est pas l'équipe, le noyau de base, qui fait le jeu. C'est pour ça, mais d'accord, c'est beau. Parfois, une direction artistique, je suis à différente. Mais bon. Kima Odyssey, Kima Origins, je trouve vraiment que les DLC à Origins, Naxin Shuya. Troisième Kenshbab, mais Naxin, par rapport à Hada, vraiment, vraiment, c'est copieux, complet. Hajak Bera, Takim le Wokt. Et puis, ça fait plaisir de découvrir yani, la suite. Alors, to Tartaros with you, I can't see you. Bon, on va faire ça. On a des les choix de Yaqba. Yeah, Olek, how are this? How are this? Chapa. Ma t'smash direct. Hades, Poseidon, qui m'a dit comme spoil, hein, bébé. Bah, spoil. Le quand j'ai joué de base, on va le malish. Mais ça, c'est les DLC normal, malish. Donc, les dieux. Allez, c'est Jel Khaw. لا علي سجل مانيش نسمع فيك بيان سور من بعد هاو محرز هذا جوستومون محرز اللي حارش وقال لي يخدم جرافيست معانا ايتو حار قال لي الجو هذا ولا شنو ولا قلت له اساسن سكريد سيريان Allez. The snake sheds his skin. Alors, on est niveau 78 qui m'a coûté chauffe. Le jeu, le haq, tel niveau 99. Je pense pas. Wahdi sauté, non. Parce que l'affaire est. Voilà. On va aller. Fliquette taouana. Alors, wesh andna. Qu'est-ce qu'on peut faire? Dero had la quête hadia. Ok. Atlantis chapter. نشوفوا في لاكارت وين جايه مش هكذا ما نبعدوش بزاف هذا دوكا نقدر نروح له فواياج رابيد باسكو افون جافي كوم واحد لا بارير ما تخلينيش ندوز دوك عندي لارمور تاع زف فولن نقدر نصدم له بكل ارتياح ابري جو سي با واش يصنا فيا في لو كومبا. Donc, bien sûr, là, on est sur PlayStation 4 Pro, HDR 4K, 9C à la Xbox One X, ou le PC, kif, PC, je sais pas, il a fait le PC qui a maintenant des jeux, il me chouble HDR et tout, essentiel. Qu'est-ce que je fais à la collègue? Ok, est-ce qu'on est au bon endroit? حبيت نروح لهذا انا وين جاي هذا وين جاي نروح له داك سناتشو نحوسو عليه باسكو نورمالمون نقدر ندخل عنده دركا Vraiment, c'est un jeu immense, immense. Je sais, bon, les joueurs, les Kemlo, GTA V, ou la Red Dead Redemption, ou là, mais je sais pas. Je crois que Hada, Balak Touil Alehom. En tout cas, tout le monde, les commentaires, la belle, la plupart Kemlo, GTA V, à la Mac Meltouche, je m'en dis, je suis allé comme.
كالي دو جو لي فريمون طويل جوزو بزاف فيه الوقت ان توكا انا هذا سي 160 ساعه باش تشوفوا شي با باش تكملوا لو جو ماشي شغل تكملوا جو تقعدوا تدوروا باش تكمل جو برك هذا ما كان باسكو هذيك تاع تقعد تدور على بالي شغل سا ديبون كل واحد كيفاش الو نقدروا نلحقوا له هذا وين نقدروا نورمالمون اوني با شعلوا لا طوخش لا احتاج اوكي C'est pas le même chemin, bébé. Non, non, non. Machimna, machimna. Machimna. Bon, hada rah nhawsou alayh une autre fois. Ya khay. Parce que ani hab njouz chouya le waqt. Machi nqa3d ghay nhawss. اوكي okay. نوليو لا ميسيون الاخرى هادي هي اتلانتيس منين طريق منا اوكي معليش نحكمو البابور هذاك الصغيور تا بلان ميستير في اساسن سكريد اوديسي تا دي فورم بالك يا اون انيغم مخبيه هنا J'en sais rien, Massiech en tout cas, mais pour vous dire que vraiment le jeu Kibir Bil Bzaf, il a la version Gold, bébé. Allons-y. Nous allons dire la mission, nous allons faire comme l'Elysium, juste pour vous voir. شوفوا إليزيوم شحال شابة هاي عندكم مام دي تيليبورتور دوك تشوفوهم هنا هاي ديك للفوق باغ كونت يشارجي لي طون دو شارجمون بور لانستون ما قدروش ينحيوهم بالك بروشين جينيراسيون دو كونسول افيك لي ديسك اس اس دي اسكي باري اسكي باري سوا ديزون راحين ينحيو لي طون دو شارجمون بالك في لي جو تاع بكري ماشي لي جو اللي راحين يخرجوا ناك جان باك لي جو ناك جان شغل لي تكستور 4K هكذا لازم لك اس اس دي فهذاك سوجي واحد اخر ان توكا تاع لي كونسول نيكست جين نحكيو عليه تري بيانتو نشوفو واش لي كونستركتور راهم يوجدو على بالي بلي لعبت شغل مرمتو بصح نورمال هذا هو اساسن سكريت شريكي فهذا جديد يمشي هكذا تحب زكيل فوبوس والو مسكين ومدوخ الفوق فات اون اتون كيل ريسبون ان بو اي يا حسره طاب تشبيكه جوست قدام لا هاي رول ان توكا نستنى فيكم تحكيو معنا شويه في لي كومونتير على اساسن سكريد اوديسي شي با اسكو لعبتو لافونتور برينسيبال وزدتو لعبتو لي دي ال سي خويا قولوا لي واش درتو فيها جو فودري سافوار توكا على بالي ما كاش بزاف لي لعبوه لي لعبوه جوسكو بو باسكو طويل بزاف و امون دوني بالك انسان ما عندوش الوقت ولا يعيا مي في لي كومونتير اون با احكيو مع شافت وقولوا لنا وناكو لاحقين واش رايكم في لو جو بيان سور مام الى خرج عنده عام مي نورمال سي سي ان بو كوم فيفا اساسن سكريد ولا شغل فيفا فيفا كريد داك شايف عام قاو تتلعب فيه
البروشان يخرج ايماجين العام الجاي نورمالمون اه تاع لي فيكينغ العام الجاي اه والعام الجاي ابري سي سور راح تكون اون فيرسيون نيك جي سارا كروس جان باينه شي با الى لادي عجبتكم ان توكا هنا رانا في العالم تاع سوتير اندر وورلد اكسبلور اه نعم اك اه والزاوش الزاوش سمعتش الزاوش لاقل هذا الزاوش هذا لاقل هو الصح واش بك هو الرادار تاعنا يا خوتي Explore the barn found. Musique, hein? Eh ben, apparemment... attends. Parce que Mindek, vous jouez les enquêteurs, hein? Snatcha. ما كاين lost but not forgotten ok perdu mais pas oublié oui mais bébé parle de quoi là ok explore the area voyons on va explorer la zone كاين حاجة بالك sur le déranger face à Assassin's Creed, enfin, c'est que la répétitivité. La répétitivité. Les missions Ichabho, c'est soit récupérer des collectibles, être la rame arrachée, ou la délo des assassinats. C'est vrai que l'épisode Hada, qu'elle bzef la redondance, les mégolos. On va y aller le matin à Brk. Ah, et on récupère ça. Récupérer le document Hada, on roho. Ana madabiam bdel nroho l'Elysium, nous récupérons l'Elysium, je suis chabon. On ferait. Alors, on se quitte un peu sur les images Hado, nroho la carte, nroho. Ah, je peux pas. Ok. Elysium. Donc la Grèce qui manque comme première partie du jeu. Donc on va Elysium. Et on va se quitter les images de Elysium, bébé. Donc Assassin's Creed, je voulais vraiment zinder comme un deuxième let's play. La chose c'était l'épisode l'ult à la saison 3 de Hajdid. Douzna le test de Assassin's Creed au tourné là dans les ruines. Donc c'était vraiment sympathique. Mais qui manque comme un même bar donc tout un programme. برنامج كبير تاع لي دي ال سي تاع كونتينيو اديسيونيل فريمون لي يشريه مي يشري لا فيرسيون كومبليت حاجه طوب كيما يقولوا شغل دراهمكم تدخلوا في دراهمكم واحد ما يكذبش اون اتوندون نستناو لو بروشان اللي يخرج بين 2020 البروبليم سي كو ماشي بروبليم يا كالندريي ريسبكتي معناتها لي كونسول نيك جين كو سوا سكارليت ولا بي اس 5 Stadia, kif Stadia, ça va être lancé. Ça sera fin d'année, 2020 ou Assassin's Creed en général, il sort fin d'année. Voilà, donc une grosse sortie. Ubisoft, la MLJ, déjà, ils ont Watch Dogs 3, char mars ou après. En ce moment, ils ont Ghost Recon Breakpoint, corrigé les bugs et compagnie. Ou ils ont une très belle. Normalement, ça va être une année chabba, mais c'est l'éditeur Ubisoft ou. Ou les consoles en fin de génération, fin de vie. Donc, je fais Bark Elysium, je fais Halmash Tchibbe, Hagda, ou Nsahlo. Voilà, donc là nous sommes fait Elysium. Top. Voilà.
طلعوا فوق اصلا في تعاتينا هذه باينه جو كرو طلعوا الفوق كامل نعطيها التصويره الفوق وهذيك هي والسلام هذه اتينا ها هو فوالا قعدوا هنا وقعدي لاكل شتشوفوا إليزيام هالك خلوا يا خلوا يا حبيبي فوالا الحبايب انا لحقنا لهذه نهايه هذا ليتس بلاي شويه بارتيكولي سبيسيال سبيسيال اساسن ستريت اوديسي بصح عام من بعد افيك تو لي دي ال سي مازال ما لحقت الاتلانتيك دونك كي نلحق لها بالك مي عندي 98 جيجا لازم نفاسيهم دونك جي انتيري افيني رابيدمون اساسن ستريت اوديسي بلس دي ال سي ما تنساوش هاك جديد سور فيسبوك انستغرام او بيان سور لا شين يوتيوب تاعنا لا كلوش لي زابونمون بارطاجيو مع اصحابكم ميرسي شكرا على المتابعه جا تري بيانتو لمغامرات جديده سلام باي صحيتو